Reilig Ard Mhór, Carn Dúna, nó Ard Aoibhinn, nó Ard Aoibhinn, taobh amuigh baile Carn Dúna, Inis Eoghain. Agus tá an reilig Ard Mhór anseo agus fuair idir 15,000 go 13,000 daoine bás faoi talamh anseo agus fuair siad bás le na lámha Gall agus na lámha tiarnaí talún le linn an Ard Mhóir na nGael. Agus ba sin an gearradh agus an chruach agus an uafás agus an an-fhála le na daoine áitiúil anseo. Agus chuir na daoine áitiúil an críos thíos anseo, b'fhéidir 35 bliain ó shin anois agus chuir siad na ballaí anseo fosta do chur na corpaí le chéile agus tháinig corpaí na daoine bás thuas ar ais arís nuair a chuir iad na Otharlann Carn Dúna thuas idir 1920idí nó 1920 40idí agus fuair siad na daoine bás ann agus chuir siad le chéile san reilig deas beag anseo ann agus bha sin idir b'fhéidir 1,000 or b'fhéidir 5,000 go 13,000 daoine bás anseo agus tá sin an áit.